Hichi hi ka nu, ka nu Len. Ve tan kum 90 lang hi val le tan tu chan in thing a eh thei na lai e. Hano, lang hin ve o. Nu khat ve lang hin ve o. Het deuh khat chu, ka pa Len, Pu Khuptawng Revivalist, ama inn neipi chi ahin, ama hi ka pa Len hi ana bei tan, ama hi tu chan in a dam na lai in, thing zong a eh thei na lai in, tui zong a khai thei na lai in. Hano, na kum hi kum i yan da dem khat ve ga ding ga sei te maw. Kum 90 vang val te ve te chin na. Ka hling lou lai e. A 88 ti hon na. Kum 88, kum 9 ti ho hi, hi de tan. Ve an thing eh thei na lai e. Te si ho hi, ni sa hlum ding kon ahi tan. Lungsiat zong om ven. Hita kihawm thaw ta hi hinkhua a man zing zing uh hi. Hia chu leiset hi. Ama ho a ding a phat tampi ana man uh tan. Hia hi leiset hi hawm thaw hu. A hawm thaw zung zung zing na lai ve. Tui zong zingkah teng la ka khai zi in. Hichi hi a inn uh ahin. Hi ama hi. Nu khat ve khat ve phaten ve kit nou. Hichi chan chu hi tai, hi ka nu, ka nu Len. A min chu hi le Lamhoi hi. Kipak e.